Sagitario, el arquero del zodiaco, es un viajero intrépido, un explorador del conocimiento y un espíritu indomable que se niega a ser encadenado por el miedo o el arrepentimiento. En su esencia más pura, es un ser que entiende que la vida no se trata de lamentaciones, sino de aprendizajes y expansión. Su fuego interior lo empuja hacia adelante con la certeza de que cada experiencia, buena o mala, es un paso más en su camino hacia la grandeza. Nunca lamentará haber tomado riesgos. Para Sagitario, la vida sin aventura es un desperdicio, y la seguridad que otros buscan con desesperación le resulta asfixiante. Prefiere lanzarse al abismo de lo desconocido antes que vivir con la duda de lo que pudo haber sido. En su corazón, sabe que los caminos más audaces llevan a las recompensas más grandes, incluso si en el trayecto hay caídas. Cada fracaso es una cicatriz de guerra que lleva con orgullo, una marca de su valentía inquebrantable. Jamás se arrepentirá de haber sido sincero. Sagitario no sabe callar cuando la verdad arde en su pecho, porque su espíritu está construido sobre la honestidad. Aunque a veces sus palabras puedan ser crudas, nunca serán malintencionadas. No cambiaría su autenticidad por la comodidad de los demás, porque entiende que vivir con máscaras es un desperdicio de energía. Su franqueza puede hacer temblar a los inseguros, pero a él le brinda una libertad que pocos conocen, la de saber que nunca traicionará su esencia. No lamentará haber elegido la libertad sobre la estabilidad. Mientras otros anhelan raíces, Sagitario prefiere alas. Nunca se quedará en un lugar donde su fuego se apague, donde sus sueños sean sofocados por la monotonía o donde su espíritu sea encadenado. Elige moverse, cambiar, reinventarse, porque sabe que la vida es demasiado vasta para quedarse atrapado en un solo capítulo. Para él, el mundo es un libro, y su misión es recorrer cada página. No hay miedo al cambio, porque en su corazón, siempre ha sido un nómada. Nunca se arrepentirá de haber amado intensamente. Sagitario no ama a medias, ni con miedo, ni con reservas. Su amor es una llama feroz, un vendaval que arrastra todo a su paso. Aunque el dolor sea una posibilidad, jamás dejará de entregarse por temor a la pérdida. Sabe que cada historia de amor, incluso las que terminan en cenizas, le enseñan algo valioso. Y si sufre, lo hará con la cabeza en alto, sin lamentar haber sentido con toda su alma, porque sabe que el verdadero error sería cerrarse al amor. Jamás se arrepentirá de haber apostado por sus sueños. Mientras otros dudan, Sagitario avanza. No espera a que las condiciones sean perfectas, porque entiende que la perfección es una ilusión. Prefiere intentarlo y fallar que quedarse con la eterna duda de lo que pudo haber sido. Su ambición no conoce límites y su fe en sí mismo lo impulsa a desafiar cualquier obstáculo. No se conforma con lo que la sociedad dicta como seguro o razonable, porque su naturaleza es la de un conquistador que crea su propio destino. No lamentará haberse alejado de quienes intentaron encadenarlo. Sagitario tiene un radar infalible para detectar a aquellos que buscan atraparlo en su propia mediocridad, a quienes quieren apagar su luz o limitar su vuelo. Cuando siente que alguien intenta cortarle las alas, se marcha sin mirar atrás. No guarda rencores ni odios, solo sigue su camino con la certeza de que la vida es demasiado corta para rodearse de quienes no celebran su libertad. Nunca se arrepentirá de haber seguido su intuición. Mientras otros necesitan pruebas y seguridades, Sagitario confía en su instinto. Su brújula interna es su mayor guía, y aunque a veces lo lleve por caminos inciertos, nunca le fallará del todo. Sabe que las mejores decisiones no siempre son las más lógicas, sino aquellas que resuenan con su espíritu. Su vida es una danza entre la razón y la pasión, y siempre optará por aquello que encienda su fuego interior. No lamentará haber sido un eterno aprendiz. Sagitario jamás se conformará con lo que ya sabe. Su sed de conocimiento es insaciable, su curiosidad es un motor que lo impulsa a explorar, leer, viajar y descubrir. Nunca creerá que lo sabe todo, porque entiende que la verdadera sabiduría está en aceptar que siempre hay algo más por aprender. Cada experiencia, cada conversación, cada cultura que conoce lo enriquece y lo hace evolucionar. Para él, el crecimiento es un viaje sin final, y eso lo llena de emoción. Sagitario es un alma que se niega a mirar atrás con pesar. Para él, la vida es una aventura, una historia que se escribe con valentía, sin miedo a los errores y sin las cadenas del arrepentimiento. No es que no cometa fallos, sino que los abraza como parte del viaje. Su esencia está forjada en fuego, libertad y verdad, y en su corazón sabe que, pase lo que pase, jamás se arrepentirá de haber vivido con intensidad,
con pasión y con la convicción de que cada día es una oportunidad para expandir su universo. Sagitario jamás lamentará haber sido un espíritu rebelde, porque la conformidad nunca ha sido su camino. Desde que tiene conciencia de sí mismo, ha sentido el llamado de lo desconocido, el deseo de cuestionar las reglas impuestas y de desafiar las normas establecidas. No se conforma con el así han sido siempre las cosas, porque su mente inquieta y su alma visionaria lo impulsan a buscar nuevas maneras de entender el mundo. Su rebeldía no es caótica ni caprichosa, sino un reflejo de su necesidad de autenticidad. Prefiere desafiar lo establecido y ser un pionero en su propio camino antes que seguir la corriente de una vida sin propósito real. No se arrepentirá de haber sido incomprendido. A lo largo de su vida, Sagitario se ha encontrado con miradas de desconcierto, con personas que no logran entender su inagotable energía, su pasión por la libertad y su necesidad de explorar todos los rincones del universo, tanto físicos como intelectuales. No encaja en los moldes que otros han diseñado, y eso le ha traído momentos de soledad. Sin embargo, nunca cambiaría su esencia para encajar en una sociedad que teme lo diferente. Prefiere la incomprensión a la renuncia de su naturaleza. Sabe que el precio de la autenticidad es a veces la distancia con los demás, pero también sabe que siempre encontrará almas afines con las que compartir su viaje. Nunca lamentará haber seguido adelante sin mirar atrás. Sagitario es un viajero, y no solo en el sentido físico, sino en el emocional y mental. No se aferra al pasado ni a personas que ya no tienen lugar en su vida. Sabe que todo en la existencia es un ciclo y que aferrarse a lo que ya ha cumplido su propósito es un desperdicio de energía. Cuando siente que un capítulo ha llegado a su fin, se marcha sin rencor ni tristeza, con la certeza de que nuevas aventuras lo esperan. No carga con el peso de las despedidas, porque entiende que cada persona y cada experiencia han tenido su razón de ser en su historia, pero también comprende que su camino es siempre hacia adelante. No se arrepentirá de haber sido un amante de la espontaneidad. Mientras muchos planifican cada detalle de sus vidas, Sagitario prefiere dejarse llevar por la corriente del momento. Encuentra emoción en lo inesperado, en las sorpresas que la vida le ofrece cuando menos lo espera. No teme cambiar de planes en el último segundo si siente que hay algo mejor esperándolo. Para él, la rigidez es una cárcel, y la espontaneidad es la clave para vivir intensamente. Sus mejores recuerdos están llenos de decisiones impulsivas, de viajes sin previo aviso, de encuentros fortuitos y de oportunidades aprovechadas en el instante en que se presentaron. Nunca lamentará haber confiado en su propia resiliencia. Sagitario sabe que la vida no siempre es fácil, pero también sabe que dentro de él arde un fuego inextinguible que lo ayudará a superar cualquier adversidad. No se deja vencer por la derrota, porque la ve como un simple obstáculo en su camino, no como un final. Si cae, se levanta con más fuerza, con una sonrisa desafiante y con una nueva historia que contar. No se permite ser víctima de las circunstancias, porque su espíritu guerrero lo impulsa a buscar siempre la manera de seguir avanzando. Su confianza en sí mismo es su mayor fortaleza, y jamás lamentará haber apostado por ella. Jamás se arrepentirá de haber vivido sin miedo al juicio ajeno. Sagitario no se preocupa por lo que piensen los demás de él. No ajusta su personalidad para agradar ni suaviza su carácter para encajar. Se mueve con una seguridad inquebrantable, sin buscar aprobación ni pedir permiso para ser quien es. No teme ser visto como demasiado intenso, demasiado libre o demasiado audaz, porque sabe que las opiniones ajenas son solo reflejos de las limitaciones de quienes las emiten. Su felicidad no depende de la aceptación de los demás, sino de su capacidad de vivir de acuerdo con sus propios principios y deseos. Nunca lamentará haber explorado todas las facetas de sí mismo. Sagitario es un eterno buscador, y no solo del mundo exterior, sino también de su propio ser. No se conforma con una única identidad estática, sino que se permite evolucionar, reinventarse y descubrir nuevas versiones de sí mismo a lo largo de su vida. Puede sorprender a quienes lo rodean con cambios inesperados, con nuevas pasiones y con transformaciones radicales, pero para él, esto es solo una manifestación natural de su crecimiento. No teme dejar atrás antiguas versiones de sí mismo si siente que ha llegado el momento de avanzar. Su vida es una constante metamorfosis, y jamás lamentará haber explorado todas sus posibilidades. No se arrepentirá de haber creído en la magia de la vida. Para Sagitario, la existencia no es solo una serie de eventos aleatorios, sino una gran aventura llena de significado. Ve señales en el camino, coincidencias que parecen guiarlas y oportunidades que se presentan en el momento justo. No se aferra a la lógica fría y calculadora,
porque su intuición le dice que hay fuerzas invisibles en juego, que el universo conspira a su favor cuando sigue su verdadero camino. Vive con la certeza de que la suerte está de su lado cuando actúa con valentía, y nunca lamentará haber confiado en ese instinto que lo ha llevado a vivir experiencias extraordinarias. Sagitario es un ser de fuego, de viento, de movimiento perpetuo. Su esencia es la de un alma indómita que no se deja atrapar por el miedo ni por el remordimiento. Cada decisión que ha tomado, cada paso que ha dado, cada riesgo que ha asumido, lo han llevado a convertirse en la versión más auténtica de sí mismo. Nunca se detendrá a lamentar lo que pudo haber sido, porque su mirada siempre está puesta en el horizonte, en la próxima aventura, en el próximo descubrimiento. Para él, la vida es demasiado grandiosa como para desperdiciarla en arrepentimientos. Sagitario jamás lamentará haber elegido el optimismo como su bandera, porque su espíritu no está hecho para la desesperanza ni para la resignación. Aún en los momentos más oscuros, su fuego interno lo impulsa a ver la luz al final del túnel. No es que ignore los problemas o evite el dolor, sino que se niega a quedarse atrapado en la tristeza. Su filosofía de vida le enseña que todo, incluso lo más difícil, tiene una razón de ser y que siempre hay algo positivo que extraer de cualquier experiencia. Este optimismo no es ingenuidad, sino una fuerza inquebrantable que lo ayuda a seguir adelante cuando otros se rinden. Prefiere reír en la cara de la adversidad antes que dejarse consumir por la desesperación, y jamás lamentará haber elegido la alegría como su escudo. Nunca se arrepentirá de haber sido un buscador de experiencias y no de posesiones. Mientras algunos acumulan riquezas materiales, Sagitario invierte su vida en acumular vivencias. No mide su éxito en la cantidad de bienes que posee, sino en la cantidad de historias que puede contar, en los lugares que ha visitado, en las culturas que ha explorado y en las personas que ha conocido. Prefiere gastar su dinero en un viaje improvisado a tierras lejanas antes que en lujos innecesarios. No necesita grandes comodidades para sentirse pleno, lo único que le importa es sentir que su vida está llena de momentos vibrantes, de emociones intensas y de aprendizajes constantes. Cuando mire atrás, no verá una colección de objetos, sino una constelación de recuerdos que le demuestran que vivió cada día con intensidad. Jamás lamentará haber defendido su independencia a toda costa. Desde que tiene memoria, ha sentido la necesidad de ser dueño de su propio destino. No tolera sentirse atado, ni en relaciones, ni en trabajos, ni en ninguna situación que limite su libertad. Muchas veces, esto lo ha llevado a tomar decisiones que otros no comprenden, como dejar un empleo seguro para seguir su verdadera pasión o alejarse de una relación que lo sofocaba, incluso si aún había amor. Pero para Sagitario, la independencia es sagrada, y nada, ni nadie, puede interponerse entre él y su derecho a ser libre. Ha aprendido que las personas y situaciones correctas en su vida serán aquellas que lo acepten tal como es, sin tratar de retenerlo ni de modificar su esencia. Su alma pertenece al viento, y nunca se lamentará por haber volado cuando su corazón se lo pedía. Nunca se arrepentirá de haber sido un provocador de cambios. Sagitario no es alguien que simplemente acepte las cosas como son, si ve algo que necesita ser transformado, no dudará en desafiar el statu quo. Su mente inquieta lo lleva a cuestionarlo todo, las normas sociales, las creencias impuestas, las estructuras que parecen inamovibles. Es el tipo de persona que enciende conversaciones profundas, que planta semillas de duda en quienes lo rodean, que impulsa a otros a pensar más allá de lo que les enseñaron. Puede ser visto como un agitador, como alguien que desafía demasiado, pero en su interior sabe que el cambio es necesario para la evolución. No se conforma con un mundo que no refleja sus ideales de justicia, libertad y expansión, y nunca lamentará haber sido una chispa de transformación en su entorno. No lamentará haber sido un amante del riesgo. Mientras otros buscan seguridad y estabilidad, Sagitario se siente más vivo cuando se encuentra al borde de lo desconocido. Ya sea viajando a un país sin planes previos, apostando por una idea que pocos creen posible o lanzándose a una nueva aventura sentimental sin miedo al desenlace, Sagitario entiende que la vida solo tiene sentido cuando se vive con valentía. No teme fracasar, porque para él, el fracaso es solo un peldaño más en su aprendizaje. Ha entendido que las mayores recompensas llegan a quienes se atreven, y él jamás lamentará haber sido uno de los audaces. Nunca se arrepentirá de haber sido un eterno explorador del significado de la vida. Mientras otros se conforman con respuestas simples, Sagitario siente una sed insaciable por entender la existencia en toda su profundidad. Explora diferentes filosofías, religiones, culturas y formas de pensar, buscando siempre una verdad más grande.
No se casa con una única ideología ni con un solo dogma, su mente es un universo abierto, dispuesto a absorber nuevas ideas y a desafiar constantemente sus propias creencias. Para él, el sentido de la vida no es algo fijo, sino una construcción en constante evolución. En su búsqueda, ha experimentado momentos de revelación, ha sentido la conexión con algo superior y ha encontrado respuestas en lugares inesperados. Nunca lamentará haber cuestionado, explorado y expandido su percepción del mundo. Sagitario jamás se arrepentirá de haber sido un amigo leal, pero sin ataduras. Es el tipo de persona que está cuando realmente importa, que escucha sin juzgar y que anima a quienes ama a seguir sus propios sueños. Sin embargo, también es el tipo de amigo que necesita su espacio, que desaparece por largos periodos cuando la vida lo llama a nuevas aventuras. No es alguien que pueda ser retenido con exigencias o reclamos, pero cuando regresa, lo hace con el mismo amor y la misma intensidad de siempre. Sus amistades son eternas, porque se construyen sobre la base de la autenticidad y la confianza. Nunca lamentará haber sido un espíritu libre que, a pesar de su naturaleza nómada, deja huellas imborrables en el corazón de quienes lo conocen. Nunca lamentará haber sido un defensor del amor sin restricciones. Para Sagitario, el amor no es una jaula, ni una cadena, ni una obligación. No entiende las relaciones basadas en la posesión o el control, porque para él, el verdadero amor solo puede existir en libertad. Ha amado con intensidad, ha experimentado pasiones arrolladoras y ha vivido romances inolvidables, pero siempre desde un lugar de autenticidad y respeto mutuo. No teme el final de una relación, porque sabe que el amor no se pierde, solo se transforma. Prefiere haber amado y haber perdido, que haberse privado de sentir por miedo al dolor. En su filosofía, el amor es como el viento, no se atrapa, se disfruta mientras dure. Sagitario jamás lamentará haber vivido con el corazón abierto al mundo. Es un alma que pertenece a todas partes y a ninguna, un viajero de los paisajes y de las ideas, un amante de la risa y del conocimiento, un eterno soñador que se niega a reducir su vida a una rutina sin sentido. Ha cometido errores, ha tomado decisiones impulsivas, ha aprendido a través del dolor, pero nunca ha mirado atrás con arrepentimiento. Para él, la vida no se mide en seguridad ni en certezas, sino en intensidad, en expansión y en la capacidad de seguir adelante sin cargas innecesarias. Mientras el fuego de su espíritu siga ardiendo, seguirá avanzando, con la mirada fija en el horizonte, con el alma llena de sueños y con la convicción de que jamás lamentará haber sido quien realmente es. Sagitario jamás lamentará haber sido un soñador sin límites. Desde pequeño, su imaginación ha volado más allá de lo posible, sin barreras ni restricciones. Mientras otros se conformaban con lo que tenían delante, Sagitario miraba al cielo y se preguntaba qué habría más allá, qué aventuras lo esperaban en territorios inexplorados, qué misterios aún estaban por descubrirse. Soñar no es solo un pasatiempo para él, es su brújula, su motor, su razón de ser. Ha trazado planes que parecían inalcanzables, ha hablado de ideas que otros tacharon de locura, ha visualizado un futuro más grande, más audaz, más vibrante de lo que muchos se atreven a imaginar. Y aunque algunas de sus aspiraciones no se han materializado, jamás lamentará haber soñado, porque en esos sueños encontró la inspiración para moverse, para intentarlo, para expandirse más allá de sus propios límites. Nunca lamentará haber confiado en la fuerza de su intuición. La razón y la lógica tienen su lugar, pero Sagitario sabe que hay una voz interna, un instinto profundo que le ha guiado a lo largo de su vida. Ha seguido corazonadas que lo han llevado a lugares inesperados, ha tomado decisiones sin una explicación racional aparente, pero con la certeza absoluta de que estaba haciendo lo correcto. Su intuición lo ha salvado de situaciones adversas, le ha mostrado caminos que nadie más veía y le ha permitido adelantarse a oportunidades que parecían invisibles para los demás. No necesita que todo tenga sentido para seguir adelante, su confianza en la vida, en su destino, en su propio juicio, es lo que le permite moverse sin miedo. Nunca lamentará haber seguido su instinto, incluso cuando otros dudaban de él. Jamás se arrepentirá de haber preferido la autenticidad sobre la aceptación. En un mundo donde muchos moldean su personalidad para encajar, Sagitario se mantiene firme en su esencia. No le interesa disfrazarse de lo que otros esperan, ni suavizar su carácter para agradar. Su verdad es innegociable y no teme mostrarse tal cual es, sin filtros ni máscaras. Ha perdido oportunidades por ser demasiado directo, ha sido incomprendido por su forma de ver la vida, ha chocado con quienes no comparten su misma libertad de pensamiento. Y sin embargo, nunca cambiaría su autenticidad por una falsa aceptación.
Prefiere ser amado por lo que realmente es y no por una versión diluida de sí mismo. No lamentará jamás haber sido genuino, incluso cuando eso significó alejarse de ciertos círculos o desafiar expectativas. Nunca lamentará haber sido un amante de la velocidad y el cambio. Sagitario siente una impaciencia innata por la vida, la monotonía es su mayor enemigo, y el movimiento constante es su forma de existir. Le cuesta quedarse demasiado tiempo en un mismo lugar, repetir rutinas o enredarse en compromisos que lo anclan. Ha cambiado de ciudad, de trabajo, de pasión y hasta de camino espiritual más veces de las que puede contar, y lejos de ver esto como una inestabilidad, lo considera una evolución natural. Su mente necesita la novedad, su alma ansía el cambio. No se aferra a lo estático, porque sabe que el crecimiento viene de la transformación. Cada nueva experiencia lo expande, cada giro inesperado en su historia le da más razones para seguir adelante con entusiasmo. No lamentará nunca haber abrazado el cambio como su única constante. Jamás lamentará haber vivido con pasión desbordante. Cada experiencia en su vida ha sido sentida con intensidad, con entrega absoluta. No entiende el término medio ni la tibieza emocional. Cuando ríe, lo hace con el cuerpo entero, cuando se emociona, su energía ilumina la habitación, cuando ama, lo hace sin miedo, sin reservas, sin estrategias. Ha conocido momentos de éxtasis y de profundo dolor, pero jamás cambiaría su forma de sentir por una existencia monótona y sin sobresaltos. Ha aprendido que el sufrimiento es un precio pequeño a pagar por una vida vivida con plenitud. No lamentará nunca haber sentido demasiado, porque sabe que cada emoción vivida con honestidad es un testimonio de que ha estado verdaderamente presente en su propia existencia. Nunca se arrepentirá de haber sido un eterno aprendiz de la vida. Su curiosidad no tiene límites, su sed de conocimiento es insaciable. No le basta con saber lo que ya conoce, necesita explorar nuevas perspectivas, descubrir verdades ocultas, ampliar sus horizontes. No cree que haya un punto final en el aprendizaje, porque cada respuesta abre una nueva pregunta, cada descubrimiento es solo el inicio de otra búsqueda. Ha sido estudiante de muchas filosofías, ha absorbido enseñanzas de culturas lejanas, ha escuchado con atención las historias de quienes han vivido caminos diferentes al suyo. No se cierra a ninguna idea, porque sabe que la verdad tiene muchas caras y que cada una de ellas puede ofrecerle algo valioso. Jamás lamentará haber sido un buscador del conocimiento, porque sabe que mientras siga aprendiendo, seguirá creciendo. Sagitario nunca lamentará haber sido fiel a su instinto de exploración, incluso cuando eso significó alejarse de lo conocido. Ha dejado atrás lugares, personas y situaciones que ya no resonaban con su esencia, no porque no los haya amado, sino porque entendió que su alma necesitaba continuar su viaje. Ha sabido decir adiós sin miedo, con gratitud por lo vivido y con la certeza de que el futuro le depara nuevas conexiones, nuevas aventuras, nuevos destinos. No se aferra al pasado ni se deja atrapar por la nostalgia, porque su espíritu siempre está mirando hacia adelante. Y aunque a veces haya sentido la soledad de quienes caminan su propio sendero, nunca lamentará haber seguido su propio ritmo, su propio camino, su propia verdad. Jamás lamentará haber vivido con el fuego de la libertad ardiendo en su interior. No se ha dejado domesticar por las expectativas ajenas, no ha permitido que las normas impuestas le dicten cómo debe vivir su vida. Ha sido rebelde cuando fue necesario, ha roto esquemas, ha desafiado lo establecido con la convicción de que la vida no está hecha para ser vivida en jaulas, por más doradas que sean. Su esencia es salvaje y no puede ser contenida, porque su propósito es expandirse, moverse, descubrir, evolucionar. Nunca lamentará haber sido indomable, porque sabe que su verdadera naturaleza es la de un espíritu libre, un viajero eterno, un buscador incansable de la verdad y la belleza de la existencia. Sagitario jamás mirará atrás con pesar, porque sabe que cada instante, cada decisión, cada emoción y cada riesgo han sido parte de su historia, de su camino, de su propia leyenda. Y mientras haya un horizonte esperándolo en la distancia, mientras haya un misterio por resolver, una experiencia por vivir, un sueño por alcanzar, seguirá adelante con la misma pasión, la misma valentía y la misma certeza de que la vida, en toda su inmensidad, está hecha para ser explorada sin miedo, sin arrepentimientos, con el alma abierta y el espíritu encendido como una llama eterna. Sagitario jamás lamentará haber sido un ser de fuego inextinguible, alguien que nunca se dejó consumir por la rutina, el conformismo o el miedo. Su esencia es un incendio que no puede ser sofocado, una luz que no se apaga ni siquiera en la oscuridad más profunda.
Donde otros han visto barreras infranqueables, él ha visto desafíos emocionantes, donde algunos se han detenido por temor al fracaso, él ha sentido la adrenalina de intentarlo, de arriesgarse, de jugarse todo por una posibilidad. Su llama interior no entiende de derrotas definitivas, porque su naturaleza es la del renacer perpetuo. Si cae, se levanta con más fuerza; si pierde, aprende; si el mundo le cierra una puerta, él encuentra 1000 caminos nuevos. Jamás lamentará haber ardido con tanta intensidad, porque cada chispa de su fuego ha iluminado su camino y el de quienes han compartido su viaje. Nunca se arrepentirá de haber sido un amante de la magia de lo inesperado. Mientras muchos buscan seguridad en lo predecible, Sagitario encuentra deleite en la incertidumbre. La vida para él no es una línea recta, sino un mapa lleno de senderos ocultos, de giros sorpresivos, de tesoros escondidos en los lugares menos pensados. No lamentará jamás haber seguido el llamado de lo desconocido, porque sabe que es ahí, en lo inesperado, donde la vida revela sus mayores secretos. Ha cambiado de rumbo en el último segundo, ha tomado decisiones impulsivas que parecían locura, ha seguido señales invisibles que lo han llevado a los lugares correctos en el momento exacto. Para él, no hay mayor error que resistirse al fluir natural de la existencia. No se aferra a un plan rígido, porque sabe que la verdadera grandeza se encuentra en la capacidad de adaptarse, de reinventarse, de sorprenderse a sí mismo una y otra vez. Jamás lamentará haber confiado en la fuerza del universo. Para muchos, la suerte es un juego de azar, pero Sagitario sabe que hay un orden invisible, un flujo cósmico que siempre lo guía. No necesita ver pruebas tangibles para creer, porque su espíritu le dice que todo está conectado, que cada evento tiene un propósito, que cada encuentro, cada despedida y cada experiencia forman parte de un todo mayor. Ha sentido en su piel la sincronicidad de la vida, ha presenciado coincidencias demasiado perfectas como para ser casualidad, ha encontrado respuestas en los momentos en los que más las necesitaba. No lamentará nunca haber confiado en la existencia misma, porque su fe no es ciega, es instintiva, es salvaje, es libre. Sagitario nunca lamentará haber sido el espíritu libre que ha inspirado a otros a liberarse. No solo se ha negado a encadenarse a vidas que no le pertenecen, sino que ha alentado a otros a romper sus propias cadenas. Ha sido ese amigo que ha dado el empujón necesario para que alguien renuncie a un trabajo que lo hacía infeliz, el compañero de viaje que ha convencido a alguien de abandonar su zona de confort, el amante que ha mostrado a su pareja que el amor no es posesión, sino vuelo compartido. Ha sido la chispa que ha encendido revoluciones personales, que ha despertado pasiones dormidas, que ha recordado a los demás que la vida no es un contrato de servidumbre, sino una invitación constante a la expansión. No lamentará nunca haber sido un catalizador de cambio, porque sabe que la libertad no es un privilegio, es un derecho que todos merecen vivir. Jamás lamentará haber rechazado el miedo como consejero. Donde otros han permitido que la inseguridad dicte sus pasos, Sagitario ha tomado riesgos con el corazón latiendo fuerte en el pecho y una sonrisa en el rostro. No ha sido insensato ni temerario por el simple placer del peligro, sino que ha entendido que todo lo que realmente vale la pena está más allá del miedo. Ha hablado cuando otros se han callado, ha saltado cuando otros se han quedado en el borde, ha apostado por lo incierto cuando la mayoría ha preferido lo seguro. No lamentará nunca haber vivido con coraje, porque sabe que el miedo no es más que un espejismo que desaparece en cuanto se cruza la línea de lo desconocido. Sagitario nunca se arrepentirá de haber sido un creador de su propia realidad. No ha esperado que la vida le traiga lo que desea, sino que ha salido a buscarlo con sus propias manos, con su propia mente, con su propia voluntad. Ha imaginado mundos nuevos y ha trabajado para hacerlos realidad, ha creído en sus sueños incluso cuando nadie más lo hizo, ha moldeado su destino con la convicción de que la existencia es un lienzo en blanco y que él es el artista de su propia historia. No lamentará jamás haber sido el arquitecto de su vida, porque sabe que nadie más tiene el derecho ni el poder de decidir por él. Jamás lamentará haber celebrado la vida en todas sus formas. Ha bailado bajo la lluvia sin preocuparse por mojarse, ha brindado por victorias y derrotas por igual, ha reído hasta que le dolió el estómago, ha llorado con la misma intensidad con la que ha amado. No ha reprimido sus emociones, porque sabe que la vida se siente en su máxima expresión cuando se vive sin restricciones, sin represión, sin miedo al que dirán. Nunca ha entendido a quienes caminan con cautela, temiendo que la felicidad sea efímera, él prefiere disfrutarla al máximo mientras dure, sabiendo que si se va, regresará con otra forma, en otro momento, en otra experiencia. No lamentará nunca haber vivido con alegría desbordante, porque sabe que la vida no es un problema que resolver, sino una aventura que abrazar.
Sagitario jamás lamentará haber sido un eterno buscador de verdades. No se ha conformado con respuestas superficiales ni con dogmas impuestos. Ha escarbado más profundo, ha hecho preguntas incómodas, ha explorado filosofías, religiones y caminos espirituales en su afán de comprender el universo. Ha dudado de lo establecido, ha cuestionado lo que otros aceptan sin pensar, ha construido su propia verdad en lugar de adoptar la que le han ofrecido. No lamentará nunca haber sido un inconformista intelectual, porque sabe que la verdad no es un destino, sino un viaje sin fin. Nunca lamentará haber amado la vida en su totalidad, con sus luces y sombras, con sus aciertos y errores, con sus momentos de éxtasis y sus noches de incertidumbre. No se ha guardado nada, no ha vivido a medias, no ha dejado que el miedo, la culpa o la sociedad lo frenen. Ha dicho sí a la existencia con la misma pasión con la que ha dicho no a lo que no resuena con su espíritu. Y cuando mire atrás, no verá una lista de arrepentimientos, sino un camino lleno de historias, de aprendizajes, de cicatrices y de triunfos que han forjado su esencia. Porque para Sagitario, el único verdadero lamento sería no haber vivido con todo el fuego que arde dentro de él. Sagitario jamás lamentará haber sido un pionero en su propio destino, un caminante que ha elegido trazar sus propios senderos en lugar de seguir huellas ajenas. No ha esperado a que otros le den permiso para vivir la vida que desea, ni ha buscado la validación de quienes prefieren la seguridad sobre la exploración. Ha comprendido desde siempre que su existencia es una página en blanco y que solo él tiene el poder de escribir su historia. No ha dejado que las expectativas de la sociedad, la familia o el entorno dicten lo que debería hacer. Ha roto moldes, ha cuestionado tradiciones, ha desafiado normas con la seguridad de que cada individuo tiene derecho a construir su propio universo. Y no lamentará jamás haber seguido su instinto, porque sabe que la verdadera felicidad solo puede encontrarse cuando se camina con autenticidad, sin miedo a decepcionar a quienes nunca han entendido su naturaleza indomable. Nunca se arrepentirá de haber sido un guerrero de la verdad. La falsedad, la hipocresía y las mentiras nunca han tenido cabida en su vida, pues Sagitario es un buscador incansable de lo real, lo sincero y lo genuino. Su honestidad, aunque a veces brutal, ha sido su sello distintivo, y aunque en más de una ocasión su franqueza haya causado incomodidad o conflictos, jamás cambiaría su esencia por la aprobación de otros. Ha preferido ser directo, sin rodeos, sin máscaras, sin ocultar lo que piensa o siente, porque sabe que la verdad, aunque a veces duela, es la única herramienta que permite avanzar con integridad. No ha endulzado palabras para evitar problemas, ni ha fingido emociones para encajar en situaciones incómodas. Y no lamentará jamás haber sido transparente, porque en un mundo donde muchos viven bajo disfraces, él ha tenido el valor de ser auténtico. Jamás lamentará haber seguido su curiosidad sin límites. Su mente es un universo en constante expansión, una galaxia de pensamientos que nunca deja de moverse. No ha tenido miedo de hacer preguntas incómodas, de investigar más allá de lo evidente, de indagar en lo desconocido. Ha explorado ideas radicales, ha absorbido conocimientos de distintas culturas, ha abrazado filosofías que otros han descartado sin siquiera comprenderlas. Ha aprendido idiomas por el mero placer de entender una nueva forma de ver el mundo, ha leído sobre mitologías, ciencias ocultas y teorías revolucionarias, porque para él, la ignorancia no es una opción. No ha permitido que nadie le diga qué debe pensar o en qué debe creer, ha formado su propia visión del mundo, libre de dogmas y estructuras impuestas. No lamentará nunca haber sido un eterno aprendiz, porque sabe que la mente es su mayor tesoro y el conocimiento su mejor arma. Nunca se arrepentirá de haber sido un espíritu salvaje, incapaz de ser domado. No ha permitido que nadie lo controle, lo limite o lo retenga en una jaula, por más dorada que ésta sea. Ha amado con intensidad, pero sin permitir que el amor se convierta en una prisión. Ha trabajado con pasión, pero sin dejar que el trabajo le robe su libertad. Ha construido relaciones profundas, pero sin comprometer su independencia. La estabilidad nunca ha sido su objetivo si ésta implica el sacrificio de su esencia. Ha tomado riesgos sin miedo a las consecuencias, ha dejado atrás lo que no le hacía bien sin titubear, ha elegido el camino menos transitado con la certeza de que sólo así se puede descubrir lo extraordinario. Y jamás lamentará haber sido un ser indomable, porque sabe que la vida no está hecha para vivirse entre barrotes. Sagitario jamás lamentará haber visto el mundo con ojos de asombro. No importa cuántos amaneceres haya contemplado, cuántos océanos haya recorrido o cuántos cielos estrellados haya observado, siempre encuentra algo nuevo que lo deslumbra. No ha perdido la capacidad de maravillarse, de emocionarse con lo simple, de sentir gratitud por la inmensidad del universo.
Ha celebrado los pequeños detalles de la vida con la misma intensidad con la que ha perseguido grandes sueños. Ha encontrado belleza en lo cotidiano, ha apreciado los instantes fugaces que muchos dan por sentado, ha valorado las conexiones humanas que trascienden el tiempo y el espacio. No lamentará nunca haber vivido con los sentidos despiertos, porque sabe que la magia de la existencia se encuentra en los momentos que otros pasan por alto. Nunca se arrepentirá de haber defendido su derecho a la aventura. En un mundo donde muchos prefieren la comodidad y la previsibilidad, él ha elegido la emoción de lo incierto. Ha seguido impulsos que lo han llevado a descubrir lugares que jamás imaginó, ha tomado decisiones inesperadas que han cambiado su vida en un segundo, ha confiado en su intuición cuando la lógica decía lo contrario. No ha tenido miedo de empezar de nuevo, de dejarlo todo atrás para buscar algo mejor, de apostar por lo que le hace vibrar aunque parezca imposible. No lamentará jamás haber vivido con audacia, porque sabe que el verdadero arrepentimiento no viene de los errores cometidos, sino de las oportunidades no tomadas. Jamás lamentará haber sido el portador de la risa y la alegría. Su sentido del humor ha sido su escudo, su bálsamo y su manera de transformar la adversidad en algo más liviano. Ha encontrado el lado divertido incluso en las situaciones más difíciles, ha aprendido a reírse de sí mismo, a no tomarse la vida con una solemnidad innecesaria. Ha llevado luz a los momentos oscuros, ha compartido carcajadas con desconocidos, ha convertido días grises en festivales de optimismo. No lamentará nunca haber sido un generador de felicidad, porque sabe que la alegría es un regalo demasiado valioso como para desperdiciarlo en preocupaciones innecesarias. Sagitario jamás lamentará haber amado con el alma desnuda. No ha sido alguien que juegue con los sentimientos, que esconda su afecto o que mida cuánto entrega. Cuando ha amado, lo ha hecho sin miedo, sin cálculos, sin estrategias. Ha sido un amante apasionado, un amigo incondicional, un compañero leal en la travesía de la vida. Ha dado sin esperar recibir, ha confiado a pesar de los riesgos, ha apostado por el amor una y otra vez, incluso después de haber sido herido. No ha dejado que las cicatrices lo conviertan en alguien frío o distante, porque sabe que cada amor vivido ha sido una lección, una experiencia, un fuego que lo ha transformado. No lamentará nunca haber amado con todo su ser, porque entiende que el amor, en cualquiera de sus formas, es lo único que hace que la vida realmente valga la pena. Nunca se arrepentirá de haber sido fiel a su propia leyenda. Mientras otros han seguido caminos dictados por el miedo o la conveniencia, él ha seguido la brújula de su espíritu. Ha escuchado su llamado interno y ha respondido sin dudar, incluso cuando el camino ha sido solitario, incluso cuando el destino ha sido incierto. No ha permitido que las dudas lo paralicen, ni que las opiniones ajenas lo desvíen de su rumbo. Ha vivido con intensidad, con valentía, con pasión desbordante. Y cuando llegue el momento de mirar atrás, no verá una vida de arrepentimientos, sino una historia épica, escrita con la tinta del fuego y la libertad. Porque Sagitario nunca lamentará haber sido quien realmente es, un explorador del infinito, un aventurero del alma, un viajero eterno que siempre irá en busca de lo extraordinario.